Abasotu ABM ndizonena kuti wasankha kudzera mu ofesi ya mlembi wako wamkulu kusankhatu makamaka akuluakulu amene adziyang'anira kumapanga ziganizo m'makampanitu okwana 6 aboma kumata bomaso lili m'makampani inde lili m'makampani amene otu akuti amatchedwa pa chizungu statutory corporations koma ndi makampani ndithu ndiko lino akuti makampani ake ndi ati tifotokoze bwinobwino kunena kuti dzulotu pamene anthu anali kupumula malinga ndi kunena kuti agwira zintchito zotopetsa tsopano apumule usiku kunazangopulika sotu uthenga umenewu kuchokera ku ofesi ya mlembi wamkulu wa president yemweyo ndi Justin K. Saidi ndipo mkulu ameneyo anatulutsa zibaluwa chimenechi chofotokoza kunena kuti makampani okwana 6 omwe ndaboma iwowotu ndizonena kuti ndekutino asankhirako ma board of directors kapena kunena kutino mabwana akuluakulu amene adzika khala pasi nkumakapanga ziganizo zokhudzana ndi makampaniwo zoti ziyenera kuchitika m'makampani amenewo ndipono awasankha kutino ayamba kugwira ntchito pa 4 December 2025 imene kunena kuti dzulo lomwelo magawo anali kuti ayamba kale kugwira ntchito ndifunso lonena kuti kodi makampani mukamba makampani ake ati ndi ati inde ndi makampani aboma ndi makamakatu kampani yoyambayo ikutchedwatu Pharmacy and Medicines Regulatory Authority akuti to amenewo ndi amene amayang'anirano ndithu zomapereka zilolezo kwa anthu amene akukhala ndi mafamasi komanso mankhwala eti amapanga regulatory zimenezo kuchoka pamenepo kampani ya number 2 ikutchedwa Malawi College of Health Sciences uku ndende kudzatu kumenetu kuli ku ma university kapena kunena kuti kumene amaphunzirako zokhudzana ndi zaumoyo kweti Malawi College of Health Sciences sabwino tuchoka pamenepo ndikuti pali Malawi Blood Transfusion Services kumeneko ndi kumene amayang'anira zokhudzana ndi kukapereka magazi eti anthu amakapanga donate magazi kapena kugawirana magazi zoncho akadwalika kwambiri chizungu chitunanga kuchoka pamenepo ndikuti palitu Central Medical Stores Trust kumeneko ndende kumene kumasungidwa sopano mankhwala mukudziwa mankhwala amene azisungidwabe kuma storage kwena kwake ndikuti magawo amene amasunga mankhwalawo ndi amene wawa kuchoka pamenepo ndikuti pali Medical Council of Malawi ukuti ndende kumene amakhala pasi nosopano ndikumapereka zilangizo zosiyanasiyana makamaka kunkhani za mankhwala amene akuyendera kunoku ku Malawi kuti kapena mwina maketi kukapereka akatemera kwakuti katemera amene osakampanga mwamuyeza bwinobwino tamuyezani bwinobwino amene asakhale kuti nakhoza kuvula za anthu magawo ake ndi amene akapereka uphungu umenewo. From there ndikuti kulino Nurses and Midwives Council of Malawi awande kuti ndadzano manesi komanso anthu amene amakathandizira makamaka pamene azimayi akukachira kuchipatala amene onso ndionena kuti tuyo asankhirako ma board of directors awo apatuti ngopanga point out makamaka ma chairperson okhaokha pa mpando ama board of directors ku Pharmacy and Medicine Regulatory Authority amene ali chairperson kumene kosopano ndi Miss Charlotte Mesoya ndipo ku Nurses and Midwife Council of Malawi kumene konde kuti tu amene ali chairperson ndi Dr. Martha Masamba kuchoka pamene paja ndikuti ku Central Medical Stores Trust kumene kotu amene ali chairperson zikuonera kuti ndino ndi Mr. Mbaluso Banda kuzachoka pamene pande kuti Medical Council of Malawi kumene ko chairperson ndi Dr. Thandi Mabedi kuchoka pamene paja ndikuti no ku Malawi College of Health Sciences kumene konde kuti no chairperson ndi Mr. Andrews Gunda kuzabwera ndikuti ku Malawi Blood Transfusion Services kumene koko chairperson ndi Mr. and Dr. Grace Chiudzu kandi Chiludzu koma ndi Chiudzu I think ndeto magawo amene wawa ndakhala kumagwira ntchito ndi katimu kawo ali ndi timu yawo ndithu anthu kumapitirira mwina kaya ndi 8 kaya ndi 10 onena kuti azitha kumathandizana popanga ziganizo zokhudzana ndi makampani amene wawa ndi makampani ofunikira kwambiri koma mwapanga noti kunena kuti no makampani ake akunenedwawo ndokhaokha okhudzana ndi zaumoyo zokhazokha
ngati mwapanga noti mankhwala za umoyo kuchipatala za umoyo kumene makaphunzitsa anthu okapangira okagwira ntchito muzipatala za umoyo zokhazokha mukuona kuti zikupanga 4 andawu nduna oyang'anira za umoyo kama mwapanga noti zimenezo anu angofuna kungopanga point out chimenecho komanso pafupi tizifunsa apa kuona kuti kodi ma board of directors amene wawa ntchito yawo ndi chani phindu lawo ndi chani simagaya amene azikangopezeko zoti akulavu zaso misonkho yathu kumeneko nanga sinde kuti tizalipira phindu lawo ndi chani amene wawa akuti ma board of directors achidziwikire ndiye kuti iwowa amakakhala pasi ngati ma director anthu amene amayendetsa chinthucho mwayoneti kaya ndiye kuti ndi ku blood transfusion kuti kumene amayang'anira zokhuzana ndi magazi ndiye kuti anthu amayendetsa zimene zinthu kumene kuchako ndiye amakhala pasi ndi wapanga ziganizo ndi iwowa tipanga motere malamulo athu akuyenda motere ndi mmene zikuyenda pati pake motere ziganizo zotere kaya ndi zokhuzana ndiye kuti kaya tingoyerekeza mwina ngati mene kulili ku Central Medical Stores kumene ndiye kuti amasungirako mankhwala azikhazo kuti mankhwala alipo okwanira tendikapange ndikagule mankhwala akuti ndi amene akuperewera mwayona ndiye kuti zinthu ziziweze kuti zikuyenda koma papa mankhwala akatha palibe amene angapange chiganizo chonena kuti mankhwala akagulidwe mwayona ndiye kuti muzipatala mulibe mankhwala mona ndi anthu andofunikira kwambiri chifukwa chonena ndi amene apangisa kuti zinthu ziyendanso kumbali zokhuzana ndi zaumoyo dziko lotino anthu ake zaumoyo sizikuyenda bwino makhala disaster sangagwire ntchito anthu akagwira bwanji ntchito ali ndi zimatenda odwala kufunikira ndi thalandira mathandizo ali ndi mphamvu ali fit bwinobwino apite pa ground akagwire ntchito ndi magayeba ofunikira otino akathandiza dziko lino ngati apiteko ndi mtima ofuna kuthandiza dziko lino patriotic osatino mtima ofuna kukazikundikira chiuma kumene koko tikambe pano chimodzi apa chimene mafuna kupanga noti nchonena kuti akuti asankhapo sopenepo chairperson oyang'anira manesi komanso ndi kuti anthu amene amathandizira kuti anthu azikuthandizira ku chipatala nthawi yokachira azimayi ma midwife tikambe apa kunena kuti zomwe zimamveka muzipatala ndi zoyipa kwambiri makamaka zipatala zaboma anthu amenewa amanesi akuti amakhala anthu amwano kwambiri muyiona kuchoka pamenepo ndi kuti ma midwife onso chimozimozi kuyankhula zosakhala bwino mukumuyankhula patient zimayiyo ndionena kuti ndotopa kale koma ndetu kumuyankhulira zamwano ono ma guardian amene kwayankhulira zamwano chikhalidwe kulibe bwanji kwenikweni ndi inuyo ngati ma chairperson mesa ntchito yanu ndiyokayang'anira kuti anthu amene azikhala ndi khalidwe labwino tapitani mukakonze zinthu ngati zimenezo tikufuna zonena kuti pamene akuyika pa udindopo effect yako izioneka kuti uyuyo ndatabwera anasintha zakuti chitsanzo chabwino tidzikupatsani cha Jomo mwayiona kuti opanda classmate iye anangofika mwaonanso lumene akupangiratu masiku ochepa chabe kumali pa ground ndi effect yake tikutha kutani kuiona tikufunanso inuyo pamene mwafika choncho ngati chairman ndi chani cha chilendo chomwe mubwerese takuonzani kumeneko manesi amwano kwambiri bwanji kwenikweni ntchito itu munasankha nokha ali kuti mukufuna ntchito imene ndeko dino amozi ayankhula anthu choncho ethics ili patino umunthu uli patino chikhalidwe chili patino chifukwa mukatumikira anthu kumeneko kukhale kuti sikubwera anthu muzidabwa kuti anthu apita kuti koma anthu akubwera kumeneko kwazizoti nomwe athandiza koma amene mukayankhulira zamwano manesi ako bottom kundikhopa yaso zomwe nacho yako kuwenziko ziliko mwinaso mabuma izipatala zina ndi zina mabuma zilipo please behave yourself ngati muli ndi zinkhani zanu zokhuzana ndi moyo wanu zimene zozo muzizipachika mukafika ku ntchito zipachikeni apo muyambeka mwagwira ntchito smile kumasekerera ndithu kumasangalala ndi makastoma ma patient osatino akabwera anthu koma ndi kuti matsinya muwathandiza nthasita kuopa zoti ukoko awo sindufuna awo ndachitsinya awo mene amayankhulira samayankhula bwino takakozani zinthu ngati zimenezozo muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo hayikeni mu comment section koma kwayika mulemezenso maganizo anu zathu akuti